Beginilah ratapan si anak tiri. Tertatih. Wéh, betul, betul. Kénkén mula keneh kamu né? Pak Guru, tiang minta izin jebos. Kénkén? Tiang meju. Tuh. Ané kéto-kéto lapor kén guru, é. Benyep guru orin ci ngoncengan. Dadap, siapa nama gubernur Swargan? Hamsahas. Hah? Antifale gubeg. Wih, né marin lemah ngelengeng-ngelengeng mana. Oke, alright. Ladies and gentlemen, we thank God, the Almighty, the Sang Hyang Widhi Wasa. Because by His grace and blessing, we have been able to meet you. SS. Wih. Pak Guru lah né. Halo, neng guru dini. Badeng nyak, badeng nyak. Panyi. Iya. Oké, Mas, sepedaan, Pak, kok Pak Guru. Udah, udah. Pak. Badeng, badeng, badeng. Woi, jeget, jeget, rodané jeget. Eh, jalus rodané lan. Eh. Yén lus rodané nggak Pak Guru, sing opak nyanyi. Apa cang gedeg guru gelem gitu. Buring cang bangko sing nyak. Lan, lan. Ci muka to ditu cang dini nah. Nah, nah. Eh, teka ya, teka ya. Sip. Dah, dah, toleh, toleh, dah, toleh, dah. Eh. Wah, lengeh céléng. Nih, anu ngatut, gebek, gebek, ini kan ngentek les. Eh. Eh, jatuh ke Pak Guru. Biar bingung ya. Cang terus bau lanji limo kan. Cang begitu. Tiba-tiba lo nyang bekas enam, cang terus kelas satu. Silakan bakar. Tai bané. Diamlah kau di sini. Tawai bané guru to. Nih. Anu, sing intip, kita pantau dari kejauhan. Apa yang akan terjadi? Mana? Hah? Hah? Oh. Bapak, ngelilik, Pak, ngelilik, ah. Terus. Terus, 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 terus. Kamu apa, kamu apa sambil mengkem? Ya, terus jalan, jalan. Ayo. Ayo. manusia brengsek. Uli di nanang né boné prong. Jani Dadap né, né, né. Ndak punya pri kemanusiaan yang adil dan beradab. Permusyawaratan strip perwakilan. Itulah Pancasila. Adi kema lakono. Tersinggung ini saya sebagai guru. Adi pati ya sebetulnya. Ini payuk jakan guru, kéto aku. Aduh, pati aku. Dija ja raga jani ban. Pang luung maan tongos nah. Dija ja raga jani ban. Pang luung maan tongos nah. Sing maan mamit raga jero ban. Uli taun 60 ajak ngabdi. Beginilah ratapan si anak tiri. Tertatih. Éngkén dék carané jani pang ked jumah. Ndak apa. Walaupun ndak berisi ban, yang penting memang bener ndak berisi. Tapi tugas guru adalah mendidik. Itu menjadi pegangan kode etik seorang guru, mendidik anak-anak supaya menjadi cerdas. Sementara si anak nidik ban. Pasti Dadap lah gaya. Sekolah 6 tahun pang dasa tiban ya pang sing naik. Pang tawar rasane. Masalahnya ndak ada, ndak ada ganti rugi untuk sepeda. Asuransi jiwa apa ada, asuransi mobil kebakaran nih, sing ada asuransi ban. Ya Allah. Ratu Betara. Aku anak Indonesia, sehat dan kuat. Aku. Sepeda cap apa nih? Ya, sepeda Bapak Guru. Ya. Ikan bakar, ya. Ikan bakar. Ikan. Adi kenua sepeda sing kanggo. Murid nggak tahu diajar, nggak tahu terima kasih, nggak tahu terima kasih, nggak tahu terima kasih. Nyi milu, nyi milu, nggak tahu terima kasih. Nyi milu, nyi milu, nyi milu, nyi milu. Nggak tahu terima kasih, nyi, nggak tahu terima kasih. Anu, Pak Guru. Jani cai dadah siap. Saya ada sing ngetuang. Saya nepuk sepeda sing misi ban. Ah, uli jeneng cai jani ci nyemak ban. Pidan nanang ci cawet ca juang. Inget ci. Sada sing tiang anu sepeda. Dah, ora kita tugas guru nyén, tugas guru apa? Sing misi ban. Sing misi ban, ci mula dua kuluk-kuluk. Bani sumpah sing misi ban. Ah, pidan nanang. Eh, sing misi ban. Nanang ci pidan melaib beng tunang cangé. Singa lekad manusia metengok kuluk kéné. Pak Guru. Cang sing nyuang jelemané. Pak Guru, saya saksinya, Pak Guru. Saksi apa? Aduh, sing iya, sing anu. Saksi bisa menjadi saksi, tapi ditanda kutipkan dicampur aduk. Karena kamu dikasih duit oleh Dadap. Ah! Itukah didikanmu terhadap saya? Wah, sing mana apa bungut jatuh. Siap. Saya pang bani sumpah sing ada ngeleseng ban sepedaan Bapak. Pada pengen mati Pak Guru. Kéngkén janiné? Beli Dadap. Eh? Ke dalam jam. Orang jani sik nanang nyi mo. Orang sik mémén nyi mo. Ulu pang mémén nyi gén mai. Dia cang usah dong bikin besar kemaluan saja. Hah? Kéngkén mulai nyi. Oh, komang apel dia uling pidan baik-baik. Oh, komang apel baik-baik. Gangsar baik-baik. Yo nyumbang ban mai. Yo betawa guruné kailang ban, yo nyumbang ban mai. Cai lemo manusia mula belak keto. Keto apa ya nak nasib nak luung? Nih. Adi kéné sepeda. Nah, itu kan dia prihatin. Bané melaib, kijang aku nom barang mesrap nih. Nih, gangsar mengulu manusia yang penuh dedikasi dan pendidikan nih, dia menyumbang ban. Aduh. Biar tidak cocok. Eh, Pak Guru, saya lihat ban sepedanya nyeririt tadi. Hampir Pak Guru. Masuk got. Gangsar yang menyelamatkan ban sepeda ini. Ah, tuh pemelang Pak Guru, pang sing tuma buntel alih ilah-ilahnya nah. Saya sing nepuk guru, anu, sing nepuk unduk mémén Pak Guru, saya nak bang ngeplok jepok nah. Sing dadi kéto kan Pak Guru. Sini, Pak Guru, biar ndak gelap. Ntar. Nah, yan kéné betawang. Dong nih. Beh. Ya? Anak baik merubah menjadi tidak baik. Beginikah caramu setelah aku mendidik? Komang apel kamu ini memang benar-benar brengsek. Ternyata kamu berkompromi dengan ini. Wet nyuh nih. Apa? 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 Eh, ngaku aja ndak? Ngaku. Eh, ndak, ndak, ndak. Ngaku. Saya disuruh sama Gangsar. Nah, ini. Nah, ternyata kamu ini Gangsar. Silapen deh, silapen deh. Memang benar-benar Gangsar. Gang rurung cenik sar. Sakit sar. Sar, severe acute respiratory syndrome, cai. Ya, tiang oleh Dadap nguring ngeles, eh? Ya? Ada nepuk ngunuk sing au. Enggak. Saya man, saya ada ketemu sing au. Ada orang ngeles. Ibi kenen ci gitu. Ngeles ban sepedaan Bapak. Sing ada sing ibi ngomong gitu. Sekan beli sing ada orang gitu. Sing ada bani sumpah sing ada orang ibi. Tidak. Buan. Buan baru ada. Mai nak ngomong ci, di petang ci ngomong. Itu cang ngomong ben. Ban ci ya. Ah, madok nggo ban jangan. Apa sing adi aduk? Kéné wé, terang ci maya genyi jak onyang. Nyén kal ngenang béné. Pang dadi ban cang mulih. Oh, dalam Pak Guru. Oh, jadi benin sepeda itu. Nyén bisa masang-pasang nah, apa dalam sing dadi sing kéto durhaka dan anu ah. Eh, benjok tinting, tinting jak onyangnya. Kelas apa tinting sepeda kelas apa, Pak Guru? Nih, jak onyang kebang ujian kelas 1 SMA nas nih. Aduh. Nih, nih. Maro negak langsung naik nas nih. Nih, nih, nih. Maro negak. Tiang nak sing milu-milu, Pak Guru, tiang ujian TK. Geser sepeda nih, Gangsar. Jeneng cainé cara belake kok. Ngeser ban. Mula cainé anak kurang ajar. Kurineng sembayang ya ke komplek. Mudah menjatuhkan nama guru aja ini. Dadap nih urineng ngaé PR maling siap. Oh, nah, mabaris, mabaris. Mai dini oyong, Mbak. Kumpul né keserang. Dah. Orin Pak Guru ngeser. Mang bener-bener. Anak tak tahu diuntung. Ingat, selain aku yang mengajar kalian, mungkin dia sudah mati mabeneng. Aduh. Pang sing mati, ento ja guru nasi cang. Maben. Sekarang kamu PR. Gangsar kamu PR karena kamu punya ide ngeleseng ban. Benyep kenang bané. Bin mani ban Pak Guru kéngkén ja ban ngulahang pang bentukné segi empat. Aduh. Kulo pang jalané mulus. Kéngkén ja ban pélang Pak Bunter. Kéngkén to mundur pisikan ada siap. Bané robah ban kobok sih. Gawa ban. Aduh. Siap nekel bang ujan né. Jani bepesuang keririan beli jani nah nyén ngaé lubang pang to macelep. Yang nak tan milu-milu tan. Saya minta maaf, Pak Guru. Besok-besok saya kembali begitu. Hah? Apel. Seperti kata Iluh Belong tadi, kamu membuat lubang, kamu mencemplung di lubangnya nanti. Surat ni, kamu tidak bisa mencemplung di lubangnya. Kamu membuat lubang, saya mencemplung, kemo. Bah. Apa to kalau rak? Artiné ngaé lubang to. Yo. Yo ngaé lubang, saya mencemplung. Oke. Beri hormat terhadap guru kalian. Selamat pagi, Pak Guru. Ya, selamat pagi, Pak Guru. Si barang, anak. Nah. Hormat kepada Pak Guru. Selamat pagi, Pak Guru. Selamat pagi, Pak Guru. Maksudnya pang sing maduk ngomong tiang. Panjang ngilis ngomong ya. Ulang. Hormat kepada Pak Guru. Selamat pagi, Pak Guru. Selamat pagi, Pak Guru. Bah. Jelema ngaduk-aduk satak. Sebarengan, sebarengan. Pang sing madung, pang manian munyi. Pedalem pang atih ja munyi. Mai. Kija to. Memang kalian dak tahu situasi, dak tahu waktu. Kenapa kalian pang peno pang telu ngulang orang selamat pagi, ha? Nih, kali apa nih? Nih. Sing tawang. Bas kelen malam nih. Oh ya, selamat malam, Pak Guru. Selamat malam, Pak Guru. Selamat jam 10, Bu. Guru. Selamat malam, Pak Guru. Ya. Malammu telah selamat. Mangkin dumun, Pak Guru. Pasti Pak Guru sepan-sepan mara, oh. Adi ya? Adi keto liu ja Pak Guru mabaju. Pak Guru kebus dingin. Ingat, 20 tahun Pak Guru ini sudah mengabdi. Oh. Mendapat kostum satu ini aja. Tapi Pak Guru dak pernah mengeluh. Yang Pak Guru keluhkan agak adalah bagaimana anak nakal menjadi anak yang baik, walaupun guru tidak pernah diperhatikan. Sebatas wacana memperhatikan, tapi di lapangan tidak semua merasakan. Ya, orang lain. Siap. Wah. Bang, bang, Pak Guru gén ngeling. Niki pelih ngeling, nak ngeling matané besu ya, ya bungut besu ya. Dasar lekad di badan céléng, eh. Maksud tiangé lantang kejok bajun Pak Guru. Kancing, kancing baju ada di. Ini memang mode baju tahun 70-an. Oh, nggih. Kalian ndak tahu dia untung. Akan Pak Guru tes satu per satu sekarang. Pak Guru. Ya. Kuda nomor kebut mangkin, nggih? Ada. Mau nih tidong-tidong takon. Gangsar sini. Ya. Surat ni sini. Pak Pak Guru, tiang minta izin jebos. Engkén? Tiang meju. Tuh. Ané kéto-kéto lapor kén gurué. Benyap guru orahang ci ngoncengan. Men, sing tiang orahang. Kétoang ba Pak Guru. Pang nawang yo kapok. Sing tiang orahang nyak milah alih Pak Guru tiang. Bénjang, taler izin tiang, bénjang. Izin. Mén tiang biu kukung nih. Siap. Sekarang akan Pak Guru tes satu per satu. Pelajaran yang sudah lazim. Ya? Ya. Gangsar. Ya. Satu tambah satu sama dengan? Enam. Yé. Enam. Satu tambah satu sama dengan satu, satu. Satu ditambah satu sama satu. Aduh. Satu ditambah satu, satu. Oh, mabading né. Apa? Apa ya? Songjit dini mapasang. Beneh. Ngapung guru ngaji nang. Adi. Gedé né orang, Pak. Siap. Songjit ya. Suratni. Dua tambah tiga sama dengan? Lima, Pak Guru. Wih. Ajak mentul. Dija tepuk kén Pak Guru lah néné. Artinya beneh. Beneh. Oh, betul gitu nah mentol. Bibih basah sai sikat gigi belig ya. Mula Pak Guru buang. Normal. Apa? Ya. Lima tambah tiga sama dengan? Delapan. Aja betul. Dadap. Adi Gedé. Pak Guru pang sing bedih. Siap. Apa niki? Tiga tambah tiga tambah sembilan per lima kali tujuh dibagi sembilan sama dengan berapa? Banyak latek lidah-lidah. Ulang. Dadap. Lima tambah lima sama dengan berapa? Liu. Ih. Sing adi metek lima, celapang. Metek, metek. Lima tambah lima, cepat. 11. Ih. 11. Pak Guru adi milu ngetek lima, nah. Adi tumbén abad ko 2001, lima tambah lima, 11, dia. Dadap. Mangkin mun, mangkin mun bilang celapung 11. Sing ulang, ulang. Sa, dua, telu, pat, lima, enam, pitu, pitu, sia, dasa. Oh, yang celap mai adi 11. Dija ada kesalahan teknik né, no. Dap. Dia. Dija ada bensik. Ané bensik do itunga. To adalah tetamian leluhur cié. Nggih, nggih, nggih. Nenek moyang ci menitipkan to. Satu, mangkin, mangkin, nemun, mangkin. Satu, dua, tiga. Tetamian leluhur dong aduk-aduk. Hah, dong aduk-aduk. Angut-angut ngerti apa sing to? Nah, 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 nah. Oyong, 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 bawa udah. Suratni, Suratni, yan sing ngerti, pentil lah né. Aduh, harem, harem. 10. Nah, itu nah. Ayo. Sekarang, ya. Pengetahuan karena daerah kita pariwisata. Ya. Kalian harus siap terhadap turis-turis mancanegara, utamanya turis Jepang, ya, Prancis, Jerman, yang sekarang lebih mendominan di daerah kita, Taiwan, Korea. Tali. Ya. Tali. Tali tiing, tali rapia. Itali. Itali. Kan, tali kan ya, kan ya. Bilang hai, artinya ya. Iye, artinya tidak. Dadap. Anata wa ushi no fun wo suki desu ka? Hai. Komang Apel. Anata wa okane wo suki desu ka? Hai. Belong. Anata wa hana Basuki Deska. Hai. Gangsar. Hai. Dijawab kan guru. Nah, otak nak batu belog ya temaga otakné. Mekelo aja lebang-lebang. Takon tuh sing no. Siap, pang kalau hadir ke cukup. Oh, gitu. Nah, dadi murid dengan wang kita. Oh, dadi. Nak belog-belog kalau nyak teko be sayang. Luh Belong, apakah kamu suka bunga? Hai. Iya. Bagus. Itu kebanggaan saya, Pak Guru. Nak cewek simbol bunga. Komang Apel, apakah kamu suka uang? Iya. Iya, uang, tempat berbelanja, iya, membayar SPP. Dadap. Hai. Oh. Konen. Anda tawa usi nok fung wok suki deska artiné apakah anda suka tain sampi? Ah! Aduh, gading, gading, man, gading, kan? Lah orang hai ngen tain sampi ya, Pak Cio. Diam. Guru mula memusuh kira-kira no. Dadap, mohon dinetralisasi. Kalau kamu melihat tain sampi, jorok menurut kamu. Nanti kalau kamu sudah menjadi seorang dokter hewan, itu sangat penting untuk menjadi pupuk. Ditu luung tain sampi, eh. Jangan maro jelek-jelek ditafsirkan, maro luung-luung ditafsirkan sesuai dengan fungsinya masing. Aja ke masing. Sing. Aja ke masing. Mailet bungut. Terima kasih, Pak Guru. Sekarang apa? Ya. Siapa nama Gubernur DKI Jakarta? Ken Arok, Ken Arok. Ken Arok. Ini ya Pak Suroso sana. Hah? Pak Suroso. Eh, awang nih. Ini ada nih. Suroso. Ken Arok. Ah. Suroso, Ken Arok, Sosro sing. Ore nak cang be mani ajak beli film. Nek kene itu Gus Dur. Eh, Dap, jaga sikapmu. Sutio. Sutioso. Suratni, siapa nama gubernur Bali? Bapak Dewa Brata. Pas. Dadap, siapa nama gubernur Swargan? Hamsahas. Hah? Ai. Indro, Indro. Tuh, di Swargan. Pertanyaannya beli tuh, pertanyaannya di Swargan, Swargan. Apa, apa? Di jane? Di Swargan. Ulangi, Pak Guru. Siapa nama gubernur di Swargan? Indro. Hah? Betara Indra. Betara Wisnu. Hah? Betara Brahma. Dalam artian kamu harus memperhatikan bahasa dan sastra-sastramu di daerahmu. Jangan kamu tinggalkan menjurus kepada teknologi canggih sementara abdimu terhadap sesuunan Ida Betara kamu lupakan. Ingat itu baik-baik. Sehingga kita menjadi Pak Guru, saya mau balik metakon siapa nak wakil apa orang Pak Guru to? Wakil apa to orang Pak Guru? Gubernur. Wakil gubernur di Swargan. Iya patuh sing nawang sih. Karena kita sama-sama belog, itulah tujuan kita belajar. Aduh. Sengkalo guru. Dadap. Eh, dadap kayak gini. Gangsar. Apa? Ih, tuanen ke guru. Tiang. Gangsar. Tiang. Apa nama organisasi sawah di Bali? Persawahan air. Lubak. Subak, subak. Ora lubak. Subak. Hah? Subak. Adi lubak. Lubak. Bak. Subak. Betul. Dadap. Hah? Karena yo lebih pinter marong orang Subak. Hah? Siapa nama kepala Subak Afghanistan? Hah? Tang banci. Ne, ne, ne. Banci. Ada Subak di situ, nah. Siapa namanya Pak Guru? Ya, aja balik nang takon. Madak pasing tawa saya kene yo. Guru. Nama Subak di Afghanistan adalah Ul. Aduh. Anggo arisan. Sing keto, sing kene, itu memang pengetahuan secara umum. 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 Kalian sebagai generasi muda, didik sebagai pendidik, hendaknya mempelajari wawasan, hendaknya mempelajari pelajaran yang ada di sekolah. Lah. Karena kamu sebagai pelajar tidak selalu di sekolah saja, tetapi akan turun nanti di masyarakat nantinya. Sekarang akan Bapak ajak kalian menengok persawahan, sebab itu menjadi andalan kita di daerah kita. Maksudnya ini Pak Guru akan menjadi pekaseh? Bukan. Sebab persawahan adalah inti, inti menjadi sumber hidup kita. Agrobisnis. Ya, pas. Ya. Mari, sama-sama. Mari, Pak Guru. Ayo, bareng. Sasar, sepéda, sepéda. Dadap, pentong Pak Guru, eh. Urat plastik, eh. Apel, karpet gulung. Eh, sing. Apa sepéda? Nih, silih lu. Ah, ini, Ding. Nah. Cing lah gaé mara. Cek. Cek, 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 nyak. Wé. Wé mara teka uling Cina. Wé bebapané sampik né. Pang yu nawang. Wé krisis. Jani krisis di guminé kala wé nu masih ngelah pipis. Daptar ané ngadiang-ngadiang barang né bedini wé tongosné wé. Toh, I Nyoman cablak uli abian kampas. Oi. Borohné bando mimi. Kuting bando nyai dadi borohné. Aduh. Kéwala wé ngelah kurnan madan I Jantuk. Demen gati meseh poloné. Toh, beneh pipis wéné telah. Toh. Asal majalan ngregeng limané, sing nyalang limané mecet. Eh, Jantuk. Eh, bando gegadén né, Not. Sing dadi bando gegadén né. Nyai, alu-aluan nyai ngangon anak borohné né boroh. Sing dadi. Tingalin wé panganggo wéné nu mapoléngan, nyai mabandoan. Adi ngelah kurnan demit kéné. Ih, né angon. Sing nawang ka abian sénter meseh kurnané sing bang. Kija? Abian sénter. Sing ada abian mio nu. Men dini apa adané? Art center kéto nyai abian mion. Eh, Beli. Éngkén? Sing tawang. Sakali yang meseh. Éngkén? Men ke Badung dah. Men maksudnya ini kéngkén? Wi pang anaké demen nak ini ngalih. Yang ke salon malu dah, Den. Kéngkén? Ke salon usan. Ke salon nyai kéto. Oh. Mimi telah buin pipisé, Not. Nah, sing pipis beliné ke jemak. Bener dija nyai maan pipis? Betén galengé. Bener, beli suba ngelang to, nyai. Masa beli ngelah? Beli ngelang to, to mara mayah nak bunga to, nyai. Menyén awang mau nak di saréané ada kadén yang ngelah. Ih, men ngudiang dong ngéngkén nyai ke salon? Wih, kuno ti sing nawang nak ke salon. Sakal wete jumaan betén nak eh. Pesu kapa-kapa. Men ngéngkén ke salon, ngéngkén? Cuci mulut. Tong potongan jantuk kelangket poloné lah. Wih, itu sih jantak, jantuk wih ada di jumah deh. Eh, yén ke salon cuci muka, kerimbat. Idék cuci mulut, nyai. Yang lén, nak be merasa tiang bodoh, bibih yang ini tiang melahang dah. Sik kéngkén bibih nyai ini? Mémék yangé ngorain. Kéné angé yang, lo, lo Susi, kéto. Ih, Susi, ilangang adané Susi, bejantuk. Nah, apin jantak-jantuk, yang penting kan makejang nak demen. Ih. Kénéang yang amen kija-kija melah ngaba bibih, kétang. Nak ulian bibih raga bisa nekang timpal, ulian bibih raga bisa nekang musuh, kétang yang jak mémék. Ih. Ulian bibih iraga nekang timpal kéto. Heeh. Ulian kali yang ke salon adén. Cuci mulut. Buin cepok ngorang cuci mulut kelangket. Wih, wih. Adi semengan té beli bangun. Biasané kan yang ngaénang kopi, mara ngabang kopi men adi besen. Jani suba dadi murid, jani suba dadi murid. Anteng-antengin melajah, melajah nulis mengitung, bemaja deeng sawira, sai-sai ada baju. Adi lén musiké. Ulesné kadéna barong yén pesunut. Op, stop. Nyén ngelah panaké beli apa yang? Eh, kéngkén. Nyén ngelah panaké té. Bener nyén ngelah panaké. Ah, yang sing nyak ngangkenin. Eh, nyai dé suba sing bang. Yén Kajeng Kliwon Purnama Tilem de nges-ges masih nyai. Sing kéné lekad adéné. Wih, té jangan nyampang, Dén. Adén beli, adén beli boren. Ih, beli, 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 beli. Nak rainan jadi nak rainan. Madi beli, madingang yang. Eh, madingang ngapun to, ha? Aduh, madingang, madingang. Oh, nak wé beluung ati ngalih déwasa, makéné malné pesu kéngkénang. Wih. Lacur ngelah. Apa omong? Wih. Wih. Adi makejang peteng dat-dat, eh. Eh. Peteng-peteng makaca selem. Negak di dagangin nagih kopi, banga kopi kadéna susu. Baik, balik. Nagih susu, banga susu kadéna kopi. Negak di dagangin nagih kacang, banga kacang kadéna juet. Mau makejang badeng kenal lu. Eh, Ngurah Toni. Wih, Ngurah Toni. Suud madan sampai Ngurah Toni ya ni. Tawang Ngurah Toni. Sing tawang. Beli ngadanin. Beneh. Ngurah Tojong nie gitu. Ngurah Tojong nie gitu sakenang lagi. Kéngkén. Nie. Makéngkén. Toni, Tojong nie. Eh, bapa. Bapa. Oké, kéngkén. Icang lakar masekolah, yén anaké masekolah, mabekel lo. Bang yang ide BBC. Apa ada aku mau belanja di kota? Eh, eh, Toni. Eh? Lén adané Toni. Eh? Masekolah kéto. Eh? Apa keganti masekolah? Nah. Beneh apa ngidang dadi gubernur, dadi bupati, nah minimal dadi camat. Beli. Eh, jantuk. Luung, luung, luung tujuan cek panaké. Yén masekolah bisa dadi guru bendur gitu. Adi guru benur. Man. Gur bernur. Kéngkén. Bisa dadi kéngkén né. Yén masekolah bisa dadi gubernur. Ngisiang guminé ento, to gubernur adané nawang. Oh, dadi pemimpin. Oh. Woi, cocok. Bang beli, bang panak. Beneh yén ba dadi gubernur, bang. Eh, nén malu nah. Hah? Yén panak uwiné dadi gubernur, wé akéngkén aké ngorang. Bapan gubernur. Wih, misi gubernur wé. Misi. Aduh, yang terhormat bapak-bapaknya gubernur sing kéto. Mau ya mémé, ya mémé. Mémén gubernur. Adi mémén gubernur. Jantuk gubernur kéto. De, mémén gubernur sing dadi campang to. Wih, yén yang lah panak gubernur, yang dadi mémén gubernur. Wih, yén ada tamu, wih, makejang, wah, pekidiang. Pekidiang apa nih? Gaéné. Adi kéto, Nyai. Mah kunén nyampat, kunén, kunén. Eh, wayén kuluk. Wah, kuluk misi kuluk gubernur. Mah yén mémé ngaé sambel, yén mémé ngaé sambel. Sambel gubernur. Adi makejang misi gubernur. Icang lakar sing misi sekolah SD beneh. Eh, boy. Lakar langsung deh ke Universitas Fakultas Perguruan Tinggi beneh. Eh, da kemu masuk. Sing dadi kemu masuk, cendé. Ada gitu. Di kampus masuk. Di kampus tuh sing perguruan tinggi. Eh, kampus perguruan tinggi yo. Kampus perguruan tinggi ya. Eh, ya, wé. Sing nawang dia takonin. Eh, Tony. Mu, Gang Sarin masuk. Pang maan dadi gubernur. Nah, mu, kemu, cang kal ngalih timpal-timpal, pang ada. Oh, masuk, masuk. Oh, né cang bawa bekel. Bapak kada mekelin icang. Eh, ampun to kaba. Né, beli. Bekel icangé. Oh. Eh, sing nawang galeng gegadén né, Not. Wih, masa galeng gegadén? Bang, ya panaké bekel galeng. Eh, kang wang pules di pos kamlingé dogén. Adi kéto. Bener né barang gegadén né. Oh, sing dadi pules sih. Sing dadi. Di batas galeng demi tangga bapa, icang lah pipis dogén, bang icang pang ada nganggon bekel. Wih, nganggon pipis, oh. Nganggon. Men, kira-kira kuda cening? Nah, yén masekolah ke kota, nah, paling bedik ba 10 juta. Kuda? 10 juta. Aduh. Adi, aduh. Janto. Kenapa? Perjanian tuun tensi darah, Not. Kenapa? Ban kéngkén? Men pipis 10 juta dija ngalih? Men panak pipis bapané sing telah, wan. Eh, beli. Men di tengah lemari né betén baju né. Sing dadi, yén masekolah nganggon pipis, da, buung. Bapa sing té masekolah, liu ngelah pipis. Oh, sing dadi masekolah. Da masekolah. Cutet né cang pangénggal dadi pejabat, cang lakar masekolah. Eh, ning, da ruang ngomong bapané, ning. Cang lakar masekolah, kang. Mu majalan, ning, mémé setuju, nyan mémé ngirimin pipis. Jalan, jalan, antiang jalan. Bapak nak masekolah. Nah, kéto antiang nah, kéto ngalih timpal-timpal malu nah. Oh. Eh, beli. Panak masekolah nak luung. Nak dueg, yén dueg, nyén té ngelah masih raga. Wih, Mbak Im, panakné Susi. Wih, dueg gati. Mayang naik pidan sekolah ngajak mémé. Wih, maan ranking. Maan ranking, eh? Oh, gasih SMA. Ranking kuda? 26. Eh, ranking sampai 10 telah, idék 26. Jalan acepang panaké pang nyak sukses masekolah. Jalan-jalan antiang sing aji acepan kan apa adané? Nah, icang maan timpal ajak lakar luas kemu ke kota mu. Antiang jumah antiang. Antiang énggalin, antiang. Antiang jumah antiang. Jalan li. Jalan, jalan. Nyén né. Lah ngajak panak yangé nah. Pak, panak. Pak, Pak, panak yangé melah ngajak. Éné muridné apa-apa né? Nah, bapa ditu jumah antiang, bapa yang mémé ngantiang icang jumah nah. Melah ngajak panak yangé. Panaké to. Heeh. Bui. Apa? Eh, da juanga kacanaké né. Eh, Bli. Hah? Adi telu misi jantuk nah. Hah? Adi telu jantuk, jantuk, jantuk. Mémé. Eh, nak cerik. Mémé, antiang. Antiang jumah. Oh, antiang, antiang ditu jumah, antiang. Mémé, mémé né. Mémé bapa. Bé, alah aku agalon to. Nak buduh to magenep-genep abo. Klejak maklejik mémé. Eh. Eh. Ih. Ini. Adi aké kefreking ruku. Raga bebenyah né, benyah. Kéto anggo bungut timpalé. Yé. Né sing roko né. Sing. Adi. Sing kaya ngroko malah bangkurek. Eh. Cang adén I Dadap jelék jenengné né bin benyah. Wasita nimitanta manemu duka, wasita nimitanta manemu bagia, wasita nimitanta manemu laksmi. Adi mara pesu timpalé cacadé né mara ya. Wih. Wih, nyajak atiné. Bija remuk ati bungutné. Eh, hah? Kau kija né kau masuk? Oh iya, kaki kija. Masuk? Ija masuk. Sekolahan. Sekolah ija adi kéné kostumé kok. SD. Heh, lengeh. Ih. Ada bahasa SD, lengeh. Anu tamat SD ija bisa dadi gubernur. Langsung ada ke perguruan tinggi lengeh. Ih. Adi di SD masuk. Langsung ada ke universitas, sarican ake langsung deh ke fakultas, ke perguruan tinggi. Oh, tanpa sekolah dasar. Oh, ngéngké sekolah dasar, di belog-belog, di beten-beten, sekolah dasar. Ya, katanya berdua gimana? Saya aja nih S3 sing itu. S1, S2, S3, S teler. Ah. Nah, di ada murid makejang basangné bledug. Nah, amuné lawané ake paling ganteng. Ah. Ake paling ganteng. Aduh, kéto juga aku ganteng. Aku ibané ganteng cicing. Nén, nén mau potrék. Nén mau foto. Apa madan kéto? Aduh. Wah. Ah, Beli. Hah? Beli. Apa madan mapotrék? Beli pidan kadén kan kéné. Oh, gambar. Hah? Oh, sing. Mapotrék apa nah? Apa? Gobonya sing ngoyong di fakultas. Adi kéto. Ja. Ya, nanti amu. Ayen nak dueg to sing milihin goba. Adi goban timpalé gubeg. Wih, né marin lemah ngelengeh-ngelengeh waé. Lemah lengeh to. Aja. Aduh. Bos kéné gobonya ada kejadian tadi nang bupati ya. Engkau ya rakyat. Lengeh yo. Kéné nah. Nah. Bin puan kayang Kajeng Kliwoné mulih sa umah cang nah. Ih, ngéngkén. Ci kalanggo cang caru. Ada. Iya, mulih ke Bindu. De. Adi kéto. Ada paksema ditu. Ada apa tadi? Hah? Paksema. Oh. Ada sema kéto ada. Ada, nak omong bléléngan dong tenang. Aké sing yo ngendang to. Artiné pang anggon alur struktur naé. Dadi cang kenalan satu per satu. Ah, dadi, dadi. Ané tanggu ditu to nyaré. Tanggu ditu. Né, aké. Aké madan dadabe. Né, Nya adané né tanggu ditu. Né, né. Dadab. Dada, dadabe. Dong, Déwa Ratu Betara. Dong, diolas kati makeloang idup lemané kéné-kéné. Aduh. Yén ya benyah bungut ya, sing merasa. Ya, mara ABG. Apa tuh? ABG. Apa ya? Anak buah geranong. Apa ada gitu? Anak baru gedé. Wah, sing dia nonton sinetron Mak Lampir. Oh, gitu. Main geranong. Fot. Ah. Icang tadi matakon. Tadi. Yén jani masuk di fakultas, Hah? Langsung deh ke fakultas, aku deh yang mayah. Ih. Guru misi mayah, misi mayah apa sih? Mayah, mayah SPP. Liu, liu sing, mayah. Sing, sing. Ya, ya, ayo bebas. Hah? Ya nak masuk di fakultas asal bo kemo masuk mayah sing. Adik, adik, sajane. Sajane. Adik. Masuk kan. Adik. Mula sing mayah nak masuk. Mana adik kita? Nyén masuk kemo sing ada sing mayah tepuk. Masuk ije. Apa seken mula sing ada mayah? Saja sih mayah. Nyanan menular gobo nyén. Au, au, au. Nyanan menular gobannya. Cang mau gobo kéto terus nyén. Kéké sih goban akhirnya. Benyah latek. Cang bedek-dek ditu benyah ben. Yén né benang ben yai di makejang yén luang. Kedék irit. Hah? Yén kéné bunguté dok kedék irit teng. Hi, montono. Kedék. Adi kéto. Teu madan kedék makutang-kutang. Hi, bener-bener. Dok kedék irit. Oke kan? Ah, iki. Icang adi demenan ngenang-nang idabdab kedék bani ké nyebeng. Benan, kéto. Adi kéto? Ya nyebeng ja ké bedogolé di muka tuh. Nyén. Iya. Mah yén kedék? Ya kedék nyak manisan apa deh. Ah, wih, kenyem deh nak lu. Ya mau punduh aja ada dua. Ah. Potrék deh lu ngajar. Kemar, kemar. Cara kulo sih, cara céléng sih. Gaya. Cara kuluk sih, cara keren. Yan né céléng né man nglumbih ke kasambuk né kedas man. Yén kuluk tawang artiné. Apa kuluk? Ida Betara Darma dugasé swarga rohana parwa ya sing kuluk ngiringang ija selamat panca penawané. Wani. Oh. Dija alih selamat panca penawané. Dia nunut-nunut ngomong akéné kelangseng ya. Aké sing nunut ngomong akéné. Aké nak nunut ngomong naniné. Hei. Hei. Udah gitu lah. Udah gitu. Hei. Naniné. Hei. Eh, Beli, Beli. Pidan raga tan, kadén taén ngubuh kéné lima. Apa tu? Ya, ba ngubuh lima nu mati pat nu besik né. Né kan kan? Né kan, Ba. Tapi né kan bejina. Bo, saya bang roti kan. Oh, kan sing taén mapaksana lo. Aké cara ngubuhan. Aké biar orang ngubuhan sih jo kéngkén aké. Iya, napi ya bagus nyanan pang sing solah ya cara ubuhan sing itu berbahaya. Nu luungan cara ubuhan tekén cara jelema. Hah? Yén cara ubuhan nu jelema. Yén cara jelema ubuhan. To madan kedék makutang-kutang. Pas, pas. Wéh, yén ubuhan cara nak betara ya. Ya, cara betara nu betén. Cara déwa dadin. Oh, kéto. Ah, Déwa Madé, Déwa Ketut, Déwa Nyoman. Ah. Né kéngkén ci hitungané né. Ini pendek cerita sing kéto. Ah. Icang lakar masekolah, saja ada guru sakti dini. Saja. Ada. Ih. Icang mau ada guru maya-maya dini. Bertemu dengan guru sakti, batas sama ke si orang saktin guru nentu. Wih, nangtang yo. Guru sakti. Tawang guru sakti. Engkén. Maya-maya. Sakti sing guru sakti artinya sakti. Sakti. Semengan ada kuala tengah ilang. Hai. Ah, ini yang guru sakti lén. Oh, Pak Guru. Ah, né guru, né guru. Ah, né guru. Ah, né guru, né guru. Né, né guru, né guru. Ada macam-macam nyen meloglot jet si nyen. Né madan guru. Guru patut guru sakit. Gugu dan yang guru sakit artinya semeng ada kuala sing inget kén tugas. Wih, terus, yang guru. Hormat malu kén guru, udah main-main. Nah. Hormat, hormat. Ah, makelau ya kali hidup guru néné gitu. Selamat sore, Pak Guru. Demen gitu tuh. Selamat sore, selamat malam, Pak Guru. Om Swastiastu. Santi, Santi, Santi. Pocol awak masekolah. Oke. Mari teka, Om Swastiastu. Jani sing besuut né. Dengan tegas mengucapkan pangejali umat, denang adi santi, santi lang. Besuut ditung orang, saya sebagai murid bareng. Om Santi, Santi, Santi. Om Swastiastu. Om Santi, Santi, Santi. Cara cedok bungutné gitu. Artiné nyantep. Aduh. Ya, né Bang Mumtaz Pak Kepala Kelas. Di antara ini siapa yang kepala kelas? Né Pak Kepala Kelas, né. Artiné kelas. Kelas nas beli tuh. Oh, hafal? Boleh saya langsung bertanya kepada guru? Boleh, boleh. Boleh, silakan, silakan. Pak Guru yang terhormat, pada pagi ini saya seorang mahasiswa yang mau bertanya kepada Bapak. Pertanyaan saya kepada Bapak itu sangat mendetail. Harap Bapak Guru Besar bisa menjawab pertanyaan saya. Kalau betul-betul memang guru ini adalah disebut dengan guru Balian Sakti. Kalau saya akan bertanya. Nah. Apakah yang Dek mahasiswa tanyakan? Kata Pak Guru. Né munyin jelema apa munyin méong? Hei, bani-bani ke Pak Guru. Sing nak ngomong jak ento, sing ajak guru. Nak ajak ento, jelema apa méong? Pertanyaan saya, Pak Guru, amun menghadap Pak Guru, hormat ya. Hormat. Pertanyaan saya, Pak Guru, apakah yang dimaksud dengan proses belajar mengajar, apakah itu signifikan terhadap situasi zaman global sekarang ini? Nah, Pak Guru menjawab. Ia dadi sutradara gitu. Eh, nepang deh iwané adi ia ngomong. Wah, guru berubah jadi gulem. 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 Guru gelem. Pertanyaan saya yang kedua. Kalau memang betul-betul guru menjadi predikat harus digugu dan ditiru, sejauh mana tingkah laku dan tingkah laku guru terhadap siswa, murid, atau masyarakat secara global? Pih. Berubah guru, bin. Jadi berubah. Gures. Gures. Apa tuh? Guru. Guru yang stres. Yang ketiga, yang ketiga, apakah betul-betul seorang guru sudah memberikan suri toladan kepada murid, kepada siswa, plus kepada masyarakat? Masyarakat. Apa ukuran guru yang bisa selalu ditiru dan digugu dari pagi hingga sore oleh anak-anak di negara kita ini? Apakah sudah mutlak mampu memberikan suri toladan yang mampu mengangkat nama baik bangsa dan negara kita? Tanya mahasiswa. Harap dijawab. Saya menunggu sudah, Pak, ya. Aduh, masih, masih guru, ah. Berhubung guru makiré mati. Eh, hidup, hidup, hidup. Duh. Pak Guru, tunjukkan wajahmu. Jengah raga, Pak Guru. Wéh. Pak Guru, gaénang raga tongos, Pak Guru. Pak Guru, ingat-ingat. Kadén nyi cang sawa. Dok, kéto. Masa nak ngabén. Hormat nak. Sawa, Pak Guru kadén. Ya, Dék mahasiswa. Ya. Ya. Memang saya hargai atas kedatangan Anda ke daerah kami yang terpencil ini. Kami sudah menyadari segala pendidikan niscaya atau tidaknya ada kekurangan. Kekurangan. Oleh karena itu, penjajahan harus dihapuskan di dunia ini. Kemul aku. Adi kemul aku. Adi kéto jawab. Aliang iya, Pak Guru. Barusan Dék mahasiswa mengatakan tentang hal-hal yang intelektual. Wow. Dalam artian penjajahan apa, kemiskinan dan kebodohan. Kita perangi secara bersama. Jawaban Dék mahasiswa tadi yang pertanyaan Dék lontarkan tiga macam pertanyaan, jawaban saya sungguh singkat, ya. Dék mahasiswa berusaha memamerkan segala pengetahuan yang Dék dapatkan di perguruan tinggi yang sehingga masyarakat sipil maupun awam tidak mengerti apa itu signifikan, apa itu dan lain sebagainya. Tolong kalau berbicara di publik, di masyarakat, yang cepat dimengerti oleh masyarakat banyak. Mudah dicerna oleh masyarakat. Oke, alright. Ladies and gentlemen, we thank God, the Almighty, the Sang Hyang Widhi Wasa. Because by His clemency and blessing, we have been able to meet you. Stop, stop. Oke. Not speak too much, ya. Not speak too much. Not speak too much and lebih. Betul. Dia salah satu murid saya yang baru saja tugas di Inggris. Inggris. Dalam penggalian bagaimana supaya céléng berubah menjadi manusia. Siap. Woi. Kalau bahasa Inggrisnya ini berapa? Two. Two. Ini? One. One. Jadi, dua ditambah satu, ditambah dua, ditambah mobil, ditambah kolor. Kolor warna. Sama dengan tuan, tuan, tukar kolor. Artinya. Woi, guruné kéné kayang muridné dekdek mana? Hah? Itu bukan guruné kéné dekdek. Itu salah satu kreativitas yang dia ucapkan terhadap mahasiswanya karena merasa kakaknya Bahasa Inggris kalau ayam itu kok. Chicken. Chicken. Ah, kalau gigi, teeth. Teeth. Kalau jamak, tooth. Chicken tooth. Nah. Kalau sambung. Chicken tooth. Né kéné, kéné dah, ajaina murid. Ayam dan gigi tuh aduk no ditu. Ya, sudah. Chicken tooth. Sesuai dengan apa yang ditanyakan oleh Dék mahasiswa tadi, memang tugas guru adalah menjadi suri tauladan terhadap anak didiknya. Memang itu yang selalu dicari kebenarannya, apakah memang benar hasilnya, memang benar dari si anak didik itu menjadi seorang mahasiswa, seorang siswa yang sejati. Memang itu tujuan guru. Saya bertanya lagi satu. Empat pertanyaan saya. Coba. Sehingga tepat nyatur. Uli kangin, uli kauh, uli kaja, uli kelod. Ah. Uli tengah kondén bisa. Biar. Pertanyaan saya yang keempat. Apa sebabnya orang belajar? Sudah pasti orang belajar itu karena dia bodoh, karena dia kekurangtahuan terhadap ilmu pengetahuan, so pasti dia belajar. Sing cocok. Ih. Orang belajar itu karena dia pinter. Karena dia tahu dirinya tidak tahu, itulah sebabnya dia belajar. Kalau dia tidak tahu dirinya tidak tahu, dia tidak mungkin akan belajar. Orang tolol tidak akan belajar. Ini Saya sangkal, Pak Guru. Cara dalang nih. Sing kéto. Nah, sebenarnya kalau orang pinter, kalau pinternya sesuai dia dapat mengamalkan di masyarakat, dia akan berjiwa seperti padi merunduk. Orang melihat dia bodoh padahal ilmu pengetahuannya sudah hebat sekali. Dia berusaha mengabdikan kepada masyarakat. Itulah bodoh tanda kutip. Oh, ilmu peti. Betul. Nih. Sing cocok. Ih, bisa kalemah ngitung kéné, kéné kalah. Sangkal ia melajah, ulian ia bebisa. Sing karena belog. Atau you bilang, karena dia pintar, padi merunduk, dia belajar. Dia pasti itu sudah pintar. Sebetulnya orang yang belajar itu adalah orang yang pintar. Itu menurut saya. Kalau menurut guru bagaimana? Sing. Nah. Béh, belum habis saya katakan padi merunduk. Nah, sekarang kalau seandainya padi merunduk itu tanda kutip, apakah orang merunduk ngaling-alin pis itu dueg? Ya, kata jak apa mau ke bengkel ini, nah. Anda sebagai mahasiswa harus bisa menetralisasi segala bentuk permasalahan seminimalis mungkin. Iya. Are you ready? Oke. Oke. Are you ready? Are you ready? Fight! Sepatutnya apa, Anda menjadi mahasiswa, mari bareng bangun daerah kita. Ya. Ya. Kita bareng. Oh, ini, ini. Nah, apa? Ya. Apa? Iya. Oh. Ada onél-onél teka no. Udah, udah, udah. Walaupun Anda seorang mahasiswa dan murid, Anda tidak ngaturang segahang, makanya tonyo datang. Ada. Bét mani-mani. Oh, né, bét. Oh, né, né, né. Tamat. Cén, tamat nih. Cén guru panak wéné. Hah? Guruné encén? Guru wéné. To guruné. To guruné. Ah, to dong guru. To guru bog to. Ah. Dong guru. Panak wéné ba dadi gubernur. Ba dadi gubernur. Adi wé. Wé. Asing ada nak ngadep RW ini. Saja anaké langsung dén masekolah dadi gubernur. Ih. Ada sekolahan gubernur. Ada. Péh, jeg sekolahan gubernur takona. Oh. Cing. Pak Guru, panak yangé wé dadi gubernur, Pak Guru. Pak Guru, Pak Guru. Pak Guru mendadak. Wé lakar ngetés malu nah. Baik. Tés malu muridé jak makejang. Wé lakar ngetés. Ngetés. Berbaris malu, berbaris. Ya. Wé, wé, wé. Wé maluan nak taén dadi pemimpin upacara. Wéh, kéné-kéné wé, walaupun sing masuk nak diningehang bisa wé. Oh. Tapi wo tidak apa-apa, silakan wé mengetes. Wo jak wé né. Wé anak sing lah wo. Guru lengeh, murid lengeh, bapané lengeh, makejang lengeh, jani ajaka jumahan melajah. Bareng-bareng ditu di pasraman. Oh, tong udiang magongan aja. Sangatlah bagus jika lengah terhadap ilmu pengetahuan, lebih-lebih seni dan budaya, itu yang kita lengahkan, tanda kutip. Seorang guru harus tetap berwawasan budaya, berwawasan lingkungan, dan ingat selalu muatan lokal untuk masa depan daerah kita. Sebab budaya itulah ujung tombak kita untuk menuju Bali yang lebih tentram dan dijaya. Ajak Bali. Ajak Bali. Ajak Bali kita, ajak kang Bali, sareng sami. Sareng sami. Jalan. Nggih. Ayo. Mahasiswa dan murid saling bersalaman, mari. Mari, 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 kita turun ke desa. Bin belajar ini. Belajar, belajar ini, belajar, belajar ini. Tas akéné. Getep bunguté nah. Adi kéto. Ini anggon getep bunguté nah. Jahil ti Gianyaré no.